Ko te waka ama hei haukoti i ngā mahi nanakia a ngā taiohi o Tuakau. Koira te whakatau a ētahi o ngā pakeke o taua rohe. Nō te rā nei i tīmata mai ai te whakatīnanatanga o taua whāinga i te whakatūwheratanga o tō rātou whare waka ama. Mā te awa e kawe i te wairua. I ara mai i roto i te whakaaro o ō mātou ngākau, he aha he kaupapa he tukuna kia tāpaitia te āhuatanga o ō mātou mokopuna e raru nei. He whakaaro i ara mai i muri i te haupatunga o tētahi pirihimana i roto i te rohe o Tuakau e ngā taiohi o konei anō. E toru tau te hapori e whai ana i te kaupapa nei, i te rā nei kua whai niho. We've got nothing here for our rangatahi. Um, you can walk down the street and all you see is alcohol and food. As a young person, I spent a lot of time on the Waikato River skiing and water activities and along with my own children and I think it's, it's important that the youth have those opportunities to spend time on the river. It is the lifeblood of the Waikato. Nā te kaha o ēnei ringa raupā, kāore e kore ka tūpara te hoe o tēnei waka. Engari, he whānui noa atu te tirohanga mō tēnei kaupapa. Kia eke eke tēnei kaupapa hei tirohanga mō te ao, kia makere mai te ao, ngā tōpito whā o te ao, ki konei, ki te whakanui i tēnei takiwā o te rohe o Waikato. He maha kē ngā akoranga i tua atu i te waka ama i roto i te kaupapa nei. Ko te manaakitanga me ngā āhuatanga ahurea ētahi atu mātauranga ka ara ake. Ahakoa ko te tūwheratanga noa i tēnei rā, I ngā marama, i ngā tau kei te heke mai, ka kapia katoatia tēnei awa i te waka ama. E whakatinana ana rātou i te whakaaro, ko au te awa, ko te awa, ko ahau. Heta Gardner, Te Karere.